O yau o Elisapeci Nodrokoro, au dau taleitaka vakalevu na Radio Fiji One. Ni bula vinaka. O yau oqo o Eroni mai Nadi, au dau taleitaka na vakarorogo ena domo i Viti na Radio Fiji One. Set. O yau o Elina Kumaibulu mai Ovea, Bau, Tailevu. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Bula, na yacaqu ga o George Avala, e qo ga e Jackson Nadi, keimami dau taleitaka na vakarorogo ena Radio Fiji One. Na Radio Fiji One, na domo i Viti, na voqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Tukuna o Voreqe Bainimarama na iliuliu ni matanitu ni vakatulewa e biuta na isoqosoqo vakapolitiki me baleta na kena saqati na imatai ni dabe ni palimedi, vaka kina na marautaki ni Constitution Day e sega ni veirokovi ki na idabedabe ni veiliutaki ni matanitu kei ira na lewena raraba. E kaya ni vakamadua na veika e gadreva na NFP me vakayacora. E tomana o Bainimarama ena nona itukutuku ena dabe ni palimedi nikua ni tomana tiko ga na NFP na nona ivadiduka vakapolitiki. E kaya ni nodra itavi na lewe ni palimedi me ra vakarautaka na veiqaravi vinaka era taleitaka ka vinakata na lewe ni vanua. Ia na tikina oya e sega ni vakayacora na NFP. Ia tukuna o Dr Biman Prasad na iliuliu ni NFP ni ratou na muria ga na veika e virikotori ena nodratou isoqosoqo, veitalia ga se cava e yaco se vakatulewataki. Vinakata na matanitu me na vakalailaitaka na nona dau vakanuinui ki na veivuke vakailavo mai vanua tani. Oqo e dua na tikina e vakadeitaka na minisita ni lavo o Aiyaz Sayed-Khaiyum, ka kaya ni sa tiko e dua na ituvatuva ni matanitu ra okati kina na dau vakarautaka na veivuke me na muri na ituvatuva me rawa ni vakavotukanataki kina na sasaga oqo. Na veivuke dau solia mai ki Viti e tiko ena 5 na pasede mai na ituvatuva vakailavo e vakarautaki ena veiyabaki. E sa na cava tiko ena ika26 ni Okotova na nodra konitaraki na 120 na tamata cakacaka ena MWH. Oqo na itukutuku sa vakadeitaka o John Hudson, na vakalesilesi e cake ni Fiji Roads Authority. Ena gauna ra vakatarogi kina eso na tamata cakacaka ena kabani oqo, era tukuna ni veivakasalataki vei ira me ra kua ni vosa ki na dua na tabana ni tukutuku. Vuqa na qiri kei na emails e vakau vua na gusu ni vosa ni kabani ena Asia Pacific, o Paul Bromley. Ia sega tiko ni saumi mai me yacova mai oqo. Ki na qito, rau na sota tiko ni mataka ena rakavi saumi na Fiji Residents kei na NRL Affiliated States. Rau na calidi tiko ena rara na ANZ Stadium. Dua na cauravou lewena tiko na NRL Affiliated States, o Leon Rotuma, e tiko vua na dra ni taukei. Ia e kaya ni na sega ni vakataotaka na tikina oya na nona saga me vakadruka na Fiji Residents. Tekivu na qito oqo ena 6 na kaloko ena yakavi ni mataka ena ANZ Stadium e Suva. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku ena bogi edaidai. Ni qai nanamaki tale toka ena Radio Fiji One kei na Bula FM. Ni vakacegu vinaka. Bula, qo Salomi Tinai, Korovou Town. Au dau taleitaka na vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Cola vina, qo Saukuru, keitou dau taleitaka na Bula FM. Ni bula, na yacaqu o Lavinia Taukei ni Koro e Nakasi. Au dau vakarorogo ena Bula FM, naba dua ena sere. Bula vinaka, o yau Makereta mai Nadi. Nice vei au na Bula FM, naba dua ena sere. Vakakorovou, sa sega tale e dua na station, rau le rua, e naba dua ga na Bula FM, naba dua ena sere. Bula FM, naba dua ena sere.